El vídeo que verás a continuación no ha sufrido ninguna modificación de imagen o audio. En él se muestra la naturaleza de Ibiza pura y cruda, una calmada brisa con un ritmo caótico. Antes de enseñártelo, solo quiero decirte una cosa. Hay un mundo natural esperando por ti. Vívelo mientras puedas.